Пысӑк спортӑн ҫӑлтӑрӗ пулас тесен мӗн пӗчӗкренех тренировкӑсене ҫӳремелле. Ҫамрӑксене тата вӗсемпе ӗҫлекенсене хавхалантарас тӗллевпе паллӑ хоккей тренерӗ Анатолий Тарасов 1964-мӗш ҫултах «Ылтӑн шайба» турнир ирттерме пуҫланӑ. «Ылтӑн шайба» спорт ӑмӑртӑвӗ ҫеҫ мар, пулӑшу проекчӗ те. Ҫавна май Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче республикӑри тренерсем валли ятарлӑ семинар иртрӗ. Унта вырӑнти тата Мари Элти 38 тренер хутшӑнчӗ. Программӑра пӗчӗк спортсменсене мӗнле хатӗрлемеллине вӗрентекен теорипе практика урокӗсем, тренировкӑсене йӗркелеме хӑнӑхтаракан занятисем. Ҫакӑн йышши мероприятисем федерацин Атӑлҫи округӗнчи кашни регионтах иртӗҫ. Пӗтӗмӗшле 400-е яхӑн тренера пухма палӑртнӑ.